Mavyete. Kuti muone kuti ziko lili lonse pa ziko lapansi pano ili ndi chinthu chomwe Mulungu anadalisa nacho. Ine nimamva anthu akuti Malawi ndi ziko losauka. Malawi lilibe mapoti, lilibe miyala, lilibe golide, lilibe ma diamonds, ndi kuti Malawi ndi ziko losauka. Taona nyanza ku Tanzania, taona na ku Mozambique ko. Ali ndiza timayiwala kunena kuti ziko lina lili lonse ili ndi chinthu chomwe Mulungu anadalisa nacho. Ife ku Malawi ndi golide. Koma ndisamadziwa. Chifukwa anthu amona ngati golide amaoneka ngati mwala wa yero. Oziza kuti pali golide wina okuti amaoneka ngati madzi ndithu. Ifeyo ngati tinadalisidwa ndi chinthu ku Malawi kuja ndi Lake Malawi. Chifukwa chani tinadalisidwa ndi Lake Malawi? Chifukwa kuti mu Lake Malawi mo muli chinthu chomwe sungachipeze mu ziko lina lonse kupatula Malawi yokha. Chinthucho ndi chani? Chinthucho ndi jambo. Nsomba ya jambo. Golide. Ndiye inu amene mwabwera kuchoka ku Joni. Filikota ziya inu ndinu anthu aku Mangochi kapena Mankibe. Which means kunena kuti nsomba imeneyi siyachilendo kwa inuyo. Mukidziwa kale. Lero ndikufuna ndikuuze an opportunity yomwe wina wake sazakuuze nisoni ku Malawi. Ndengati mukufuna mupange chinthu cha ndrama cha mapintu. Ndichani imeneyi? Nsomba imeneyi. Ndiye mijomba nonse. Simaseka basi mabwela ku Malawi. Mukuzifusa kuti tipanga wanji. Ife mavyete tukunena kuti tukupanga ulimi wa nsomba. Dikirani kaye. Mumve zomwe ndabwera nazo. Akulu nsomba ya jambo imapezeka ku Malawi kokha. Sungayipeze pa ziko lapansi pano. Mukapanga Google chambo pa Wikipedia ikunena kuti chambo is an what? Endangered species. Chambo ndi nsomba yomwe yangotsala pang'ono kutha yonse phiti. Muzaka zikubwerazi ngati sitichenjera nsomba ya jambo kudzakhala kulibenso. Chifukwa chani? Anthu akupanga overfish nsomba imeneyi. Nsomba imeneyi yakhala ikupangidwa overfish kwa zaka. Anthu amabwera mtimaneti tamaso ang'ono ndi kumakolola chambo chija ndi ana omwe. Zimenezi zimapangisa kunena kuti chambo chija chisamaswane. Boma linakhazikisa njira nena kuti msozi wina aliyense neti yake zikhala size yotere. Koma asozi aja samamva zili akumagwira nsomba ndi ana omwe. Akulu nsomba imene ikangoti ichoke ku Malawi kuno. Nsomba imene Malawi izakhala pa mavuto awo pya kwa ukulu kwambiri. Ndiye ndabwera ndi great news. Good news. Chifukwa in every crisis there are solutions. The solutions, my solution you, they bring what? Opportunities. Opportunities. Dear, I am glad to announce kunena kuti boma la His Excellency Arthur Peter Mutharika mu ministry ya natural resources and climate change lomwe
minister wake ndi Honorable Madam Patricia Whiskers akunena kuti amene akufuna kupanga ulimi wa nsomba akafuna kukumba damu la 1 hectare boma limpasa malo kuti apange damu chapati pamene pacho. Komanso ngati atagule makeji boma limpasa malo mu nyanja Lake Malawi. Zomwe sidamene zoonapo ine. Mpata ngati umene uwu ino anthu akumangoja amene mwachoka ku Joni, amene mwabwera ku Malawi, tapanga neutralize mpata umenewu. Boma sili kuimina pompo. Sili kuimina pompo. Tapanga partner ndi company yona za nsomba ya Kema. Ndiye ndisana kuze ni zomwe Kema ikupanga offer. Ndikuzani zomwe boma likupanga offer. Andi chikalatechi chochokera kuti chochokera ku boma kunena kuti tauzeni anthu izi mpata u umabwera kwa ife, mpata u unabwera kwa ife. Ifeyo zomwe tikupanga ndiziti boma liti pasamalo mu Lake Malawi tikupanga ziti koma chifukwa mwayi ndiwa wina aliyese ife santhu ajira andi ndrama yoyambira business imene isiyambiri ndiye ndikuuza ndi bwino ndi apa tiwerenge zomwe Honorable Patricia Whiskers anena panganidi investment opportunities in aquaculture in Malawi. Today, I would like to share exciting investment opportunities in Malawi's aquaculture sector. One of the fastest growing and most promising industries in the country. Currently, Malawi produces approximately 14,000 metric tons of fish through aquaculture each year. However, the government has set an ambitious target of increasing this production to 100,000 metric tons by the year 2030. To achieve this target, the government, through the Ministry of Natural Resources and Climate Change, is inviting individuals, businesses, and institutions to invest in the aquaculture value chain. There are 3 major investment opportunities available. The first opportunity is the establishment of fish hatcheries. There is a growing demand for quality fish fingerings across the country. Yet Malawi has very few hatcheries to meet this demand. Investors are encouraged to establish hatcheries that will produce and supply fingerlings to fish farmers. Government is ready to work closely with interested investors, providing the necessary technical support and guidance. The second opportunity is fish feed production. Currently, a significant proportion of fish feed used in Malawi is imported mainly from Zambia. Due to foreign exchange challenges, many suppliers are forced to source foreign currency at high cost, black market, making imported feeds expensive for local farmers. Government is therefore inviting investors to establish fish feed manufacturing plants in Malawi. A modern feed mill can produce fish feed as well as poultry and livestock feed.
creating a viable business while reducing production costs for farmers and supporting national food security. The third opportunity is fish farming itself. Government is encouraging investors in commercial fish production through both cage farming and pond farming. For cage farming, suitable sites can be allocated on Malawi's freshwater lakes, including Lake Malawi. Investors will be able to install their own fish cages, stock them with fingerlings, and produce fish with technical support from government. For pond farming, investors are encouraged to establish 1 hectare fish ponds, which research has shown to be significantly more productive and commercially viable than the smaller ponds traditionally used. Aquaculture is one of the most profitable agriculture investments available today. Under good management, fish can reach market size in approximately 6 months, allowing farmers to harvest and sell twice each year. In addition, fish commands an attractive market price. For example, 1 kilogram of Malawi tilapia currently sells for around 17,000, making aquaculture one of the most valuable, highest value agricultural enterprises on a per kilogram basis. With strong domestic demand, favorable natural resources, and government support, this is the right time to invest in Malawi's aquaculture sector. If you would like more information on these investment opportunities, please contact the Department of Fisheries under the Ministry of Natural Resources and Climate Change, located at Capitol Hill, Lilongwe, Malawi. Kwa anthu amene simukumva kunena chizungu, tingonena kuti anena kuti boma lili ndi mwayi mu ulimi wa nsomba. Boma pakadali panopa palokha likutulusa 14,000 metric tons ya nsomba pachaka. Koma lakweza target kunena kuti kuchoka pa 14,000 kufika pa 100,000 metric tons pofika chani kodi 2030. From 14,000 metric tons to 100,000. Ndiye somba imozi ya 1 kilogram. Ndi 17,000 kwacha. Ndiye how many kilograms make a ton? Ndiye matana mili times 100,000 ndrama zingati. These are trillions and trillions and trillions of kwachas. And izi ndo zosavuta. Boma likunena kuti likufuna ena apange ulimira chani kodi wati yana manasale. Kuti anthu alimi azita kugula kumaika m'mabondi mwawo. Zikusowa. Chachiwiri nchini opangira chakudya. Kulibe. Chakudya cha nsomba chimakagulidwa ku Zambia pa black market. Kubwera ku Malawi nsomba ikutani ikudula. Komanso nsomba isikupezeka. China kulima nsombazo ukakhaoni ndrama zopangira damu ya 1 hectare boma likubasa malo. Komanso boma likubasa malo muleke Malawi. Kuduzigulira ntchito muti malinga na iwe ugule makejiwo ndi nsombazo pati under guidance ya ndani ya boma. Kema ndikulengereni
amene tikugwira nayo ntchito. Akhema ndiya Aquaculture Consultants. Akunena kuti sindakuza ndikuti mungabwera choka ku Jonet mukhala m'magulu. Malinga ndi ndalama zanu. Ndiye mumve mafigures amene akuchokera apapawo. Muona kuti ndi business yochipa kwambiri koma ya mapindu yokuti imene iyi ingati kuti jesa ndalama kopya ine ndikupanga atu. Simwe mapezeka. Ndiye mukandona ndi malo muleke malayo mujaso musonende kuti iya amene akujeza kulukuta moyo yekha ampasa chibanzi iya ine so zikonda. Mpato amene unabwera kwa ine first. Ndikupanga stand kwa inu because iboma likufuna kuti inuyo so mutani mudziwe. Ndiye mukamadona ifeyo chaka cha mawachi tukugula magalimoto tikutani musone ngati kuti tukudya saboma iyayi. Boma likutipasa mpata kuti tipange business. Amene machoka ku Joni masopo gwida. Kumango chikono konko boma litupasa ni malo kuti ndiye mumve ababa Akhema akuti kupanga maphunziro a ulimi wa nsomba 30,000. Akhema akuti kukuphunzitsa ninuyo kupanga ulimi wa nsomba muwapasa 30,000. Akuphunzitsa zonse. Kupangisa maphunziro akapangidwe ka zakudya za nsomba 20,000. Kukuphunzitsa ninuyo kupanga zakudya za nsomba 20,000. Kupereka upangiri wa momwe munga wetere nsomba matanki 20,000. Kuona malo omwe mukufuna kuikapo nsombapo 30,000 plus transport. Kukumba mapondi ya nsomba kuyamba 10 by 10 meters mpaka na 2 hectares. Boma lungufuna kuti ukhale at least 1 hectare. Ndiye mumve kunena kuti 1 hectare ni ndalama zingati. Akhema abwera akukumbirani akukirani zonse akupasaniso nsomba zoyambira akupasaniso nyaniso zakudya zoniso zoyambira pa mtengo chipa. Boma likupasani malo. Ndiye munene kuti pelepo sina kupungie ni cross. Ndiye ngati mutasalire zanu. Dili koma iti tentipitilizeni. Kukumba mapondi ya nsomba kuyambira chani 10 by 10 meters mpaka na 2 hectare size. Kugulisa mbewu ya nsomba tilapia 150 kamozi. Ndeti wota kandi damu yako la mahatcheries kansomba kamozi kasika chani 150. Ikakhala minamba izikajani 300 kamozi. Ndetaganiza inu mukumbe chipondi ndi mmene muja mukhale mu nsomba 100,000 tiana. Imozi zipita 150 ndama zingati. Kugulisa mbewu ya nsomba kani kugula zakudya za nsomba starter 3,800 per kg okulisa 3,800 kg and finisher wa 3,500 per kg. Maphunziro akaoneka nsomba ndika kapangideka zakudya za nsomba amakhalapo a online ndiso a physical ndi tsiku pa nthawi yomwe inu mwasankha. Mtengo wa mafish pond 10 by 10 akumanga 10 by 10 akukeniso mazi ndikukupasa ni mbewu 1,500 za nsomba pa mtengo 1,720,000. So 10 by 10 kukupasa nsomba 1,500 kukukira so mazi mtanki ndikukupasa sayani so 1 million. Ndenga ndi machoka ku Joni mwindima 200 ndi anthu angati amene wakuti mpange ndama zizi. Kabela mulima 300 kabela mulima 400,000 kabela mulima 500,000 kabela 1 million ulinayo iwe ku Joni nayo. Deal imene chifukwa pa 6 months ukolola kawiri nsomba 1,500 times 17,000. Ndenga ndi uli munthu wa business upanga jani upanga masamu pamenepo. Fake siza wina aliyensetu. Izi nzanthu ofuna kupanga ndrama
komanso kutukula chani kutukula ulimi wa nsomba ku Malawi. Kukumba 15 by 10 kukupasa mbewu 2,300. Damutu kukwira somazi muti momu kupasa mbewu 2,300. Pantengo wa 2,090,000. Kukumbira damu la 20 meters by 10 meters mbewu 3,000. Pantengo wa 2,560,000. Kukumbira damu la 20 by 20 ndikukupasa mbewu 6,000 za nsomba. Iwe ndikupasa wanji 4,060,000. Kukumbira damu la 30 by 20 ndikukupasa mbewu 10,000. Iwe kupeleka 6,060,000. Mbewu 10,000 zitu ndio pange times yani 17,000. Ni ndama zingati zimenezo. Kawili pachaka. Wabangaso. Ndiye chinkanena kunena kuti amene simungathenu amene muli nkoche pano tabwerani chikali gunto tapanga chani tapanga WhatsApp kuti tione ndama zomwe muli nazo tikuikene m'magulu. Sindama zambirizi. Ndena akunyozera akuti iwo sangaonerezi azonena mpira amene tasiyeni chinkanalo osauka. Ino mwe mchoka kujoni mudziwe kuti mkusekedwa. Anthu amene kukuseka ndiwo angopinda manja pati inu mukabwera khalanisiya sini moyo wanu. Musatengeke ndi zammowa. Musatengeke ndi zampira. Chizona zonena kuti iweyo uthamikizidwa kuchoka kujoni. Uli kuno kukonera mpira. Uli kuno kuvina mapiano. Chomwe chikukupangisa kuti zivina mapiano ndi chani munthu uli pa mavuto. Mpira si wa wina aliyese. Ife anthu osauka fe. Nthawi yonera mpira tilibe. Ife nthawi ndi amagobo. Mipirawo sile na anthu amene anayiphula kale. Ndiye mukabwera ku Malawi musichulusi chibwana. Mijomba nonse yomwe choka ku John mwabwera mukusekedwa. Tipezeni boma la khazikisa njira ineyo sinamenda unapo diwi ya bwino kuposa imeneyi. Ine nsomba ine maikonda kwambiri. Nyanja ine maikonda kwambiri. Zonse sitingakambelere weya. Mpeze ne guntola. Tabanga channel. Amwene ine ndindika 200,000. Start small. Yamba ndika damu kaka ngono. Yamba ndika damu kaka ngono. Kena ngono mukamatani, mukamapanga grow business ija, kumapanga expand jani. Akulu ineyo sinamenda unapo business ya ndrama kuposa hii ku Malawi. Ine ndikupanga eto. Ndendi kapita kwa Honorable Patricia Whiskers. Omwe ali pansi pa Arthur Peter Mutharika, His Excellency. Kunena kuti madam inetu yanga ndi itu. Tandipasa ni malo muleke Malawi Bondination ndambe ulimi wanga. Akandipasa mukamba kumandona ndikuthone machisulamu. Ndikuenda konyama musanene kuti ineyo ndajaje banzi ine ndayuza chani mwayi womwe boma latipasa koma chifuka ineyo sikanga ndiwamba ndikubwera kukuuza niso ndikuti pangani kukufunikira factory machine nchini opanga zakudya nchino meneo sumango panga nsomba zokhatu komanso zikwedo zinaso pamene Amalawi akumaka gula zakudya ku Zambia nsomba ikudula alipo Amalawi okuti anabadwa mpana kumwalira nsomba yomwe anajapo iwo ndi bonya ndi mulamba chambo sunga chikwanise chikudula koma tikamba kupanga ulimi umenewu tonse kubwera ndramazi ndi zambiri ndeka siningazikwanise ine si munthu wajira ndikunena kuti ndramazi zachulukisisa bwerani thandizani kudya ndramazi
ndiye ndikufuna muyiwize opportunity menemo ineyo opportunity mene iyi yokuti ntakhala ndi malo muleki Malawi nambokhala kwambekale kali pano boma latipasa kuti yetwa JB tikupasanya malo kuti kunyanja atwe andi kuti mumone leki Malawi uje mapu ya Malawi ja leki Malawi opanga extend kuchokera kuti kumpoto mpana kuti which means kuti ulimi umene sunga vute iyayi pose matakuchitika komanso ulimuyo sunguchitika m'madzi mokhatu ulimi unso umachitika so pati pantunda. That's when boma likubwira chiposo boma so liso ndi anthu ake amene layika utazilangiza anthu acha ndiye ife tikupanga zathuzi ngafuna muti join kupanga invest mu company yathu pangani koma with or without you ife tikutani izi tikupanga komanso inu yonso ngafuna mpake panokha mpata ndi uti ndi umenewu pezani komwe mungapeze awa aku bwana Whiskys a minister kapezeni ndi munthu womasuka si munthu wozimva wozikuza iyayi ndi munthu wozichepesa mboma la Arthur Peter Mutharika his excellency ndi anthu wozichepesa ndipo akufuna kuonesera kuti Malawi wonse amene achoka ku Joni apeze chochita ndiye titafufuza palibe nanabwera tu labwera ndi boma lokha koma boma ndinabwera kai kwa ifeyo kuti pasa mpata katuti ndena afena khala anthu ena akoipa bwezi mpata huu titangousiya kuti ndalama tiziyaloka koma sefe siya choncho ya chito ikufunika anthu ambiri kuti itani ikhale yooneka yayikulu umafunika to come together to make something big pande kaningopanga kapondi sizoona zonena kuti munthu ku America kunoko anthu azibwera ndi nsomba mu suitcase ndikumayigulisa kunoko nsomba ijamoni $50 nsomba youma aye ndalipira Jude nkumabweresa mali uja nkumagulisa kunoko $10 $15 nkumabweresa Malawi jini kunoko nkumagulisa $100 why not ma containers bwera kuti ozaza ni nsomba why not tipange ife kunoko ku diaspora kunoko tigwirane manja tipange zimene tisegule ma African market kunoko nsomba jaso zitakubwera nditi kamanena kuti ndimafuna kuti ndizigwira ndi chilo ndi boma kale zimakanga zimene zizi zothandiza ziko langa zimene zizi ndiye paliso good news aikulu yomwe Madam Honorable Patricia Whiskys atakuuzeni good news imene iyi ndiyokomera tonse koma nonse amene mwamva pa mwasimwamva kunena kuti ndi 1 million mungate kuyamba chani ulima chani nsomba 1500 kukupasani 1500 times 17 chani 1000 ndama zingati ndenu andakumangochi nsomba isachilendo kwa inuyo mukuidziwa kale chomwe tikupangira encourage ulimi wa nsomba ndinena kuti mukapita inuyo pa Wikipedia ndikupanga Google jambo akunena kuti jambo chikhala chani endangered species chita chiolongeka There is up to us. Nsomba mene ilani tisamale because nsomba mene hii ndi chinthu chokhacho yomwe Mulungu anadalisa nacho. We have to capitalize on this. And kunoko nsomba meneyo tipanga zoti ipezeke. And nchini umene opanga zakudyawo ndi omwe tikufuna na ma investor jananiyo abwere. You people what? Mulungu anakudalisa ndi mabiliyoni kumalawi kucha. Koma anthu inuyo sumadziwa kwagwirisa ntchito kwake. Anthu a Malawi chomwe mmadziwa ine ndikupempha ndalama. Mabiliyonea omwe ali ku Malawi aja ndi ma entrepreneur. Ntchito yawo ndikupanga multiply ndalama zawo. Izi zomati Mulungu akupasani mpata kuti mukudziwa ndi biliyonea nake mwampempha ndalama ja musiye. Chifukwa ndi turn off. Muzadana naye kwambiri munthu uja. Kandama kama mufuna kazako pasani komano
izakhala yomweyo ndalama ichi. Mukapita kwa billionaire muzipita ndi ma ideas a investment katati mukudziwa kuti anthu angale amene amapempha Prophet Bushiri ndalama pa tsiku. Palibe amene amabwera ndi plan. And yet Prophet Bushiri is an entrepreneur. He's in the business of multiplication. That's why he is wealthy, because the investor ndalama zake zijamafuna zitani zipange chani zipange mapindu. Ndei zamango bwera kumango ona ngati Bushiri nchilo ndi kumango tenga mabasi kumabwesa huku mukumaluza nazo zvenezo. Atomo mpinga njira sumaza kwa kugisa nchilo bwino. Bushiri sumaza kwa kugisa nchilo bwino. Asimbipiri sumaza kwa kugisa nchilo bwino. Napoleon Zombe sumaza kwa kugisa nchilo bwino. Kumapita ndi ma ideas ngati Prophet Bushiri pakufunika nchini tu muchile invest olo muti base nkongole plan ndi feasibility study ndi zonse ndizi Bushiri kukamwayasa ndi mafuna ngati kuti amene tabwera kuno akulu mpase nsoma kufuna munthu atomuso ndi mpinga njira pali business deal andiboma liliso bati pompo akulu munthu ku Malawi azigula feed ku Zambia pa black market US dollar. Nsombayo ijeka si ijeka ndikuti kuli anthu kuti anabadwa nkumwalira chomwe anaja iwo chakuleke Malawi ndibonya ndi mulamba chambo sunga chipange afford chambo yayi ndeti kunena kuti tufali fika monena kuti chambo chija chizipezeka olo mulaini ndaba nthupa kupita ku restaurant chambo kulibe boma likupanga 14,000 metric tons koma anthu akufuna 100,000 pali vuto koma vutolo masolution yake ndati koma masolution muli ma opportunities chikali manena kuti ino amene mwachoka ku Jonimu imene yo ni mwayi wanu kuti mbwerere kwanu chifukwa Cape Town imene mmapita ijo kumakasambira kumathawa mangochi kumapita ku Cape Town kumakasambira nyanja ya Nchere nkumona ngati mpemba jamani mpanga zosogola chifukwa ziko la pansi ndapanga kumona ngati kuti sizoona. Cape Town is not better than Mangochi. Mangochi is better than Cape Town. Ndiye matamangisidwa mabwera tentipangeniza nsomba hii. Nsomba hii ndiyo mwenye yakupangisa ninuyo ayawo anthaku Mangochi kuti mulemere pa Malawi. Ndiye musayisiye nsomba imene muyilemekeze. Nsomba imene yakunyamula kwa zaka. Ndeti kunena kuti tiyambe kumayilima osati kuyiwezanso yayi chifukwa kuweza kuja nsomba jaithamo ndiye mwene titamayilima uku ndikumajesera zafika pena kuti nsomba ja tizayamba sokola kuyiweza mu abundance nsomba ja kuthama andaku Tanzania mabwera kuitenga pena ngaitengere ifosa dziwa ifosa iwona chifukwa zipangizo tilibe ndiye panopa ndikunena kuti tiyende panganiza nsomba imene ulimi wa nsomba ndi golide wina kasakupusiseni ndakuonesana kanya mafiga ang'ono ndithu koma mapindu alimpwe and government boma likunena kuti kupasani malo kunyanja ina landi pasakale kunyanja. They're the same things I wish for you guys. Sumukasirire kuti aboma lampasa malo kunyanja JB kuti abange ulimi wa nsomba. Azikasambira so kumene akabwera kuno. Akaindi kuti jage kumeneko azi njoya kumeneko. Ili sumukasirire. Eno sulabangani. Ndiye anthu mukakhala masafu bending. Mukakhala masafu bending, right? Mukakhala ma America ma Atlanta mapita ku ma Hollywood ka muli masiato mene mukamakhala tiyeni muzikambana za kupya
ine zoti zikhala ndi anthu akuluakulu ndevu kuno zinambaso imvi ni danzi kumango mwamuwa mkomongo kama mabosa ine sisi mapanga tiye ndizibwa pa tambo kama za investment business tizimanga ndrama andiso tizitukula kwathu anthu aona zizo kuti Malawi aniyase bala kuti ku America ndi nchini ukufunikawo ifeyo ma investor 100 ni manager tipange ziti tipange zimenisi nchini uchawbweri nchini uchawabwera boma lite basamalo abwino asutabo kunena kuti nchini tawikeni apa kuti distribution isamatani isamavute muona mazira achipa nkhuku zichipa nyama ichipa because the feed ikutani ikupezeka kuli ni nchini huko komanso nchini osati umozi ya ikufunika iwiri itatu ndeino tapanga group amene muchoka ku John mulika 200,000 mulika 800,000 mulika 500,000 koma simungona kuti mungapange bwanji tabwera nitakoza nekali deal ilipo hapa and izizi sisa akumango joka yayi izizi ndizamwena aliyesi pali ponse because uli mwansomba ungati kupanga even pantunda ndipo maso kunena kuti even pantunda pompo kandi kumpoto kandi kunsanje kandi ku Blantyre kandi ku Lunzu iwe watabwera ndi capital yabwino kuti wabwera ndi capital yabwino kunena kuti boma likupasa malo komwe uliku uyilime nsombayo komanso nsomba yonso ikawana nthawi yokolola boma likufuna kazi osati kufuna kazi ka boma lindi marketing yokuti nsomba zako zizigulidwa priority chifukwa uli mu planeti uli mu plan imene iyi uzikhala priority because uzikhala ndi vendor wawo waboma ucha ndezi zingokhala pompatu iya mukabwera pamozi kupanga invest tikukene mu registry ja tikapati kumene kucha anthu ofuna nsomba kandi ma restaurant kamachani kandi ogula kandi ujeni opikula chikene aziona komwe uli nsomba zakozo zomwe mitengo yake bwino ndiye tagwera nafe ntchito muone mapindu ife sitimangokhulupirira kumangotenga ndalama kumangopereka kumangopasa anthu kumangopasa iya ife ineyo ndine investor ndalama zanga ndimazivutikira mukamabwera yoma ndipepa ndalama muzingwanda ndalama yomweyo izikhala koma tathana pati tathana pompo because singapindule nawe ineyo muzibwa ndi my ideas ajibi pali idea yabwino wedi inonso mudya so pati ya legit yosati zabosa I'm with that then kupanga so extend kunena kuti ife yako noko akwameka kunoko tikupanga invest kuti pezeso nchini ineyonso ndimufana talumikizana ndani Prophet Bushiriso ndilumikizane naye chifukwa Prophet Bushiri ndimamona kuti ni munthu wanzeru dolo business imene angata kuinvestesa kati panga ya nsomba iyi kati panga ya nchini he can invest and he can get what profits nde instead of mongo pemba ndrama ifeso anthu wanso akapeleka ndramas ifeso tizibwesa ma ideas kuti ndrama zawo zibweraso muti nthumba because ndrama zikamabwera nthumba zitaso kuthandiza anthu ena koma game yomango chosera iyi chinkana anthu aja safuna kuthandiza chifukwa there's no way munthu azingopemphedwa opanda cholowa iya ndidi amba kugogoda kuti konse mabanki mutifika ku FDH tifika kwa Thompson Mpinga Njira tifika kwa Sembipili tifika kwa Napoleon Zombe tifika komaso because boma likutipanga backing azunguso kunaso dialiso ifika ndiye chikanikana kuti tende question the embassy because mafala zimene zitisegule zisekutu ndiye muone no mapindu akutani akuchitika ndiye amene akuchepesa siza wina aliyense izi anthu ona vision ndiye amene mwayiona vision amene mwayikhulupirira tendi kwenye cholomozi awo manese azitasieni azonena mpira azikanda kunsana chifukwa sizoona zonena kuti munthu uzinyoza anthu amene akubwera ndi ma solution apo
koma iwe wangokhala pabi chino upanga contribute mamona hapa wena semana wabwera hapa ni ma solution ai ndi Guntola yekha. Out of all the people, Guntola was the one who took the initiative. Kulina kudiya, ineyo ndiya tuliza mjilote ndiyo. Ndiyeni, kisamango nena anai. Contribute. Kuliziku la Malawi. Litani, lipite pa sogolo. Ineyo muntima mwanga, ni makonda. Nyanja imene, ya Malawi. Ni nsomba ili, ndiye ndiyo nesani moyo wanga wonse. Ndi nzeru zanga zonse. Ndi kuthekera kwanga konse kuti nsomba imene ifike pa dziko lonse lapansi ayesa idziwe pa dziko lapansi pano. Ndiye kuyambira leroli zina langa ndi Bambo Chambo. Mukandiona muzidi Bambo Chambo. Ine ndi Bambo Chambo. Kupanga represent nsomba iti imeneyi. Ni nyanja iti imeneyi. Ndiye tendipake ni ndrama golide ndameneyi ndakuoneserani. Ndiye musanene kuti sina kutani sina kuuzeni iya ndakuuzani. Ineso sana yambe. Kuti zinthu tiyambire limodzi. Chifukwa mukazanene kuti iya IJP anadziwa izi koma anadikira kaye too late. No. Ndikukuuzani mwangofika. Kuti ndrama ndikumeneko. Ndiye ngati matakhala pamodzi kusonkhana ndrama kugula mowa zibandula kujoni kuja kumamwa kunokoso mwade kubwesa pamodzi kusonkhana ndrama kumanga business. Mafiga zake sotani sambiri nditu. Ndiye tipake ni contact tiniza mbili zofuna kukuuzani koma zonse sitingaika mu program imodzi. Ndipo kuliza mbili zomwe boma likukonza ma opportunities. Zomwe ndizibwera kumakulani kumakuuzani ku natural resources konko andikame checho kuliso opportunity inaso. Yomwe tele bangeso nthawi so inaso kuti tani tikambirane monga nena kuti ndani mwana nena kuti boma la Arthur Peter Mutharika His Excellency ndi boma lofuna kukwera ntchito ndi anthu. Ndipo ndi boma lofuna kumaona Amalawi akuchita bwino. Chifukwa Amalawi akamapanga bwino ndikuti so boma lutani likuchita bwino. Ndi Mutharika ndi boma lawo manja ziseko ndizosegula. Ma opportunities alipo koma ino sumalani sumadziwa. Ndiye chinkana ife tikubwerapo. Koma sama pochi mo opportunity aja universities dan tizi banga nawe investi. University Max University CC university nga CC mpana ngatomeneyo. Omakane malo kunyanja. Ndama zingati ati 4 million. Gojani mukunama twinu mukunama ndetiye ndikweti mavyete takwera nimeneyi Bambo Chambo ese silimadeweza yose bo kaboom more fire.